Kampana. Napalabas, kinasarita ni Senyor Pasito ti kasosyo na iti negosyo ani Mr. Cheng. Binilin na nga ro na imbag ni Max, kaya't kinunana sa andan nga isirag iti compound ti kotse, tapno makalibas na adagos no bilang tadda ti dakes ang mapasamak. Iti sabali a bangir, kasta una iti panagladingit da Salome ken Daniel, iti maitabo na ni Tata Mauro. Nalagip ni Nana Salome dagiti inararamid ni Tata Mauro iti si bibiyag pay daytoy. Isungat addan adi na nalapdan tinagsangit. Inandingay met ni karidad ni Salome, ket imbaga na apatib keren na kuma ti pakinakem na. Iti ka addapay lang danana Salome ken Daniel iti Campo Santo. Imbaga tinaud-udi akayat na ti agbalin a pulis. Iti panaglabas ti bulan, simrek na Daniel, Alfon ken Romana iti universidad. Kabayatan na. Iti panagturong ni Padre Burgos iti panakakusina ti simbaan. Adda tinadlaw daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Kampana! Mapanak iti panakakusina ti simbaan. Nagdaga ang ti panawan, iso ang mawawag. Ha! Apay ang nakalukat, hiri daw dito'y likudan ti simbaan. Awan mat ti sabali at tao dito'y. Sino nga ta ti simrot dito'y? Ha! Ti kabinet nga ayan dagiti balitok akalis kan si Boryom. Nalukatan. Kat awanon dagiti kalis kan si Boryom. At dalakit di nakastret nga agtatakaw dito'y simbaan. Dito'y lakit di likudan di simbaan tinagnaan dagiti agtatakaw. Ibakamok adagos daytoy kadagiti panakabagi tilintag. Mabit lang, Alfon. Romana. Oh, apay Daniel. At dalugan dagiti pulis dito'y sango ti simbaan. Wan ngagpayso, Daniel. Oh. Anya teraramidan dagiti pulis diti simbaan. Tinasayat, mapantayo iti ayan ni Padre Burgos. Amuan tayo no anya ti mapaspasamak. Ala, mapantayo nga rudag. Padre, anya ti napasamak. Apay nagado ti pulis dito'y simbaan. Adda nang takaw iti balitok akalis ken si Boryom, Daniel. Anya? Ha? Inawagak dagiti pulis nga umayag imbestigar. Awanon dagiti napapatag abanag dito'y simbaan. Padre Burgos? Nalabit adito'y likudan apaset ti simbaan. Tinagnaan dagiti agtatakaw. Nakitak laengen ang nakalukat tiri daw dito'y. Padre, Diyos ko. Awanan dagiti balitok akalis kan si Boryom iti kabinet. Padre, ayan ti kampanero. Itay pa'y anak kapanaw, Daniel. Apay ka di. Kaya't ko la pagdamagan. No danadlaw na simbrek dito'y likudan apas ti simbaan, Padre. Daniel. Uray ti simbaan. Maiturod na pa'y natakawan. Awan ti pilpilyan dagiti agtatakaw, Daniel. Uray dito'y balay ti Diyos, ket maiturod na pa yan atakawan. Uwan nga ron, Padre. Talaga nga doon ti managdakdakas si Tapanawan, gayam. Uwan nga ron, ganyan. Nakaulimak, apinanawan tayo ni Padre Burgos iti unag ti simbaan. sapay la kumaa. Tadda pagbanagan ti panagimbestigan dagiti pulis. Tapno matiliwmot la adagos dagiti agtatakaw. Uwan nga ron. Napatag-abanag dagiti tinakaw da. Sigun ko ni Padre Burgos. Nabayagan dagiti akalis kan si Boryom. Inosarapay la dagiti naglabasan ako ora paruko iti simbahan. Daniel? Kaya tasawan day ta. Itala mapasamak daytoy a panagtakaw. Nalabit na namuan dagiti agtatakaw nga adda balitok akalis kan si Boryom dito'y simbahan.
Daniel, Kaya't asawon dayta. Itala ang mapasamak dayto ya panagtakaw. Nalabit na namuan dagiti agtatakaw. Nga adda balitok akalis ken siburyom dito simbaan. Usaran ngamin ni Padre Burgos amang misa ti balitok akalis ken siburyom. Iso asinipsiputan lakit di dayjay nga agtatakaw. No sa dino ti pangiduldulinan ni Padre Burgos. anyamit tanday ti mapaspasamak. Uray iti simbaan. Serkendan atakawan. Nakaluto akon iti kanon mi ken ni Daniel. Patyak nga agawi den dayjay dito kabarbaro a pagtaengan mi. Malagip ko jay sigod a balay mi. Awan itan ti agnanaod ijay. Tada kami dito'y balay nga inted ni Hepe. May mayhata na dito'y ti pagnaedan mi. Para iti siguridad mi nga agina. Nanang, adda akon. Ada saya at mat anak ko. Amok ang mabisin kan ang naggapo iti pagadalan. Nakaluto akon iti pang malumanta. Una nang, kinapuno na, mabisinak matan. Ala, agpeles ka nga rudan. So katamon ti badom ang naggapo iti pagadalan nyo, ta idasar kon ti kananta. Rabiin, ngam adda ka payla dito'y salas ang nakatugaw, Daniel. Saan ka kadipay nga agtuglap? Saan pa'y nanang? Anya nga minti pampanunutem anak ko. Itay pa'y anadlaw ko anagunag ti pampanunutem. Saan ka pa yan amakaid na? Nanang, tinakawan da itay di simbahan. Ha? Pampanunutek, no asino ti posible ang mangala iti balitok akalis, ken balitok asiburyom. Diyos ko. Natakawan ti mismo asimbaan? Una nang, Saan la ka din ang nagbutang dagiti agtatakaw? Ta mismo pa yan abalay ti Diyos, kat tinakawan da. awan ti pilpilyan ti agtatakaw nanang. Awan ti panagbutang da. Asino nga ti nagdursok asimrek iti... Ha? Nanang, Apay anak ko. malagip ko dagiti dua lalaki ang mapagduadwaan ti langada asimrek iti simbahan. Anya? Pinalpaliw ko ida, aging ga apimanaw da. Sinurot ko pa'y nga ron ida aging ga iti sentro ti ili. Ken simrek da iti may sapas dek. Kat sinabat mo'tla ida ti agiti lalaki ang mapagduadwaan mo'tla ti langada. Wen? Malagip kunday tanga imbagam anak ko. Tumalangkyaw da iti unag ti simbahan. Akaslada sapsapulan da. Nabayagan da ita pagteng. Ngem mailasin ko lat patirupa da nanang. Anya? Isuda lakit din ni nagtakaw iya simbahan. Talaga sana nagtuglap. Pampanunutik lat na tinapasama ka pa nagtakaw iya simbahan. Napatag-abanag dagiti tinakaw da. Tilang pagsidawak. Nakitak idin dagiti alalaki nga imasidag ni Manang Maria, akabsat ni Alfon. Anya ti pakay naiganda ka ni Manang Maria. Apay nga gamuda. Idin ospital ni Nana Caridad. Nakitak man ang timay sa kadakwadang agpag na pagnalangit aglawlaw ti ospital. Mati ikaw aklaunay. No apay nga amuda ni Manang Maria. Kastagayam tinapasamak idikalman iji simbaan, Romana. Wala na. Tinakaw da di balitok akalis kan balitok asiburyom. Ay, talaga nga aduitan ti managdakdakes, anak ko. Uray dagiti us-usaran iji simbaan. Ta
takawon da pa yun. Wan nga rod nanang. Iso nga aburido ni Padre Burgos. Diyos ko, una yun day ta napasamak. Awan lang aton tinakadlaw nga da sa bali at tao asimrek itilikodan ti simbaan. Awan ka nung mati nakakita nanang. Pagdamdamagan pa dagiti pulis ti kampanero. Ngam awan mat ka no tinakita na asabali at tao. Sapay la ko mga rod, tamatiliw mo't laeng no asino man dagijay ang nagtakaw. Sapay la kumananang. Dayta itan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito ili tayo a San Felipe. Naipadamag pa yan dagiti taga-media tinapasama ka pa nagtakaw. Ay, awan ang puso dagitang agtatakaw. Awan pa nagbuteng da iti Diyos. Anya ka di tinapasamak dito simbahan, Padre Burgos. Tinakaw dati kakaiso na abalitok akalis ken Siborium, Senyor Pasito. Anya? Madaman ti panag-imbestigar dagiti pulis, maipanggap iti panagtakaw. Wen, nakitkita kong dayjay nakalis na usaren ni Sika, Padre. Wen, Senyor Pasito, awan ti panagbuteng dayjay nga agtatakaw iti Diyos. Nagdakas ti ugali na. Padre, saan na madanagan ni Sika? Mangted ni siya kiti igatang nita kayo iti sabali na kalis kan Siborium. Anya? Ado ti kwarta ni siya. Kabailan ni siya ti gumatang iti sabali na kalis kan Siborium. Tapno adamanen usaren ni Sika, Padre. Saanen, Senyor Pasito? Nasukatanen tinatakaw akalis ken Siborium. Kasta ka di, Padre. Wen, Senyor Pasito, ada nagatangan asabali akalis ken Siborium. Agyaman aklaangan, ititulong mo. Padre, Ngam sayang dayjay ang natakaw. Nabayagan dayjay abalitok akalis ken Siborium. Inusar payla dagiti nagkaon na apadi dito'y San Felipe. Daniel, itay pa anak ka ulimak ka. Anya ka di man nanti pampanunutam. Awan, Romana. Adalasin ka niti panunot ko. Pampanunutam ka di man ang ginatakaw abalitok akalis iti simbaan. Uwan, Romana. Kunakon kat nga isulatan ti pampanunutam. Romana, napatag ngamin abanag dagiti tinakaw da. Iswa sana mapunos dito'y isip ko tinapasamak. Ne, oras ti klasik, Daniel. Panawan ka pa dito'y nagtugawan ta, ha? Sige lang. Madamdama pa lang ti klasik itang aldaw. O sige, panawan ka nga rodan, Daniel. Kalpasan ti klasik inton madamdama. Rumuarak. Ket adda paliwag. Barang makitak manandag iti lalaki. Ang mga no da pa kayo naiganda iti pan nakatakaw ti kalis ken Siborium. Talaga makumikom kayo ni tinegosyo ma restaurant, tama ng Maria. Juan, Alfon, nagado ti aramidak ita iti restaurant. Nagado nga minti na panangan ita ijay. Mayat day ta na panunot mo nga aramidan, manang. Juan, idi pa'y laakayat kong aramidan da ito'y. Ngamjak la nasango. Oh, Kat, kumusta mat ti panagadal mo iti kolehyo? Masayat mat, manang Maria. Un gayam. Saan ka di ngagtrab-trabaho iti may sa apakanan ni Romana? Uwan, manang. Apay ka di. Agkasapulan akpay ngamin iti kadwa iti restaurant. Isaan na lagip ko ni Romana. Kahit mo asawan, manang Maria. Alam ni Romana nga agtrabaho iti restaurant mo? Juan, Alfon, dakdak ko nagtitad ko kankwa na asweldo na. Ngam iti pagtrab-trabahuan na apakanan. O sige, tay bagak to dayta ka ni Romana, manang. Sige, ibagam to kankwa na. Barang kayat na ti agtrabaho kanya. Nasayat na nakita ka dito kantina ti pagadalan, Daniel. Ape ka di, Alfon. Sapsapulik ni Romana.
Adapay nga ming klase na ita. Nakita kita simrek iti subject na. Ada ka di ibagam kan ko, ana? Adda. Kaya't ngamin nga alain ni Manang Maria nga agtrabaho di restaurant a pinatakder na. Anya? Kasanong ti panagadal ni Romana? No agtrabaho mo tin iti restaurant. Daniel, no adda ti wayan ni Romana, uno nga awan ti klase na. Iso ti pa nagtrabaho na. Ha? Kaya tatulungan ni Manang Maria ni Romana. Agtrabaho, kabayatan ti panagadal na. Kasaritam to inton madamdamagayan. Adapay nga ming klase na ita. Orayik nga ruda na malpas ti klase na. Katsi ka. Nalpasan ti klase? Madamdama pa ti klase, Daniel. May isang oras pa ti palabasat. Kastagayam gayem. Kat, kumusta mo ti panagadal mo gayem? Damag ko kadagiti kaadalam ang nasirip ka no. Saan mo't gayem? Ar-aramidak lang ti rumbang. Kanayong ngamin ti panagrepasok. Biliba ka talaga kan ka, Daniel. Damo pa ilaalawas tayo diti universidad. Adun tinagayem mo. Wen Alfon. Ado mo dagiti naamamok dito pagadalan. Basta di nakliplipatan na gayem mo Kagura ka no, aramidom data. Apay ko maalipatan ka nga gayem. Katsi katiag na nayo na gayem ko. Anya ka diti ipagam kanyak, Alfon? Agtrab-trabaho ka kadi pa iti pakanan, Romana? Wen, ngam, ape ang nadamag mo dayta? Kaya't nakangamin nga lain ni Manang Maria nga agtrabaho iti restaurant na. Anya? Dayta akat no, kaya't mo tagtrabaho ka ni Manang Maria. Ngam, kasanon nga iti panagadal ko, Alfon? Di kagdanag. Agtrabaho ka laeng, no nalpason ti klasem. Sikat agpili iti oras sa panagtrabaho. Kaya't nakangamin natulungan ni Manang Maria. Alfon? No kaya't mo, sumurot ka kanya. Kat kasaritam ni Manang Maria iti restaurant na. Agtakdirak lang dito sa hang tidakkel a fast food chain. Iti batog ko apastek. Dito ti nakakita, iti simrekam dagiti mapagbuhan-buhan ti lang nga na lalaki. Agpaliwak. Barang na makitak ida ditoy. Nukas pangaligan ta makitak ida. Surotek titunggal garawda. Maduktalan nga ta ni Daniel, no asino tinangtakaw iti balidok akalis ken siborium. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo ka na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.